Loob Toob nws tshuaj teem taub na. Tshuaj Loob Toob teem taub no mas kuj muab tus no coj txhob haus, coj tsuv mus mos coj ziab thav lub coj txhob haus. Tshuaj qus. Mam hlais dab laug, mam hlais, hlais coj mus tsuab. Maj, maj tsis yuav khawj paum. Tsis yuav khawj paum. Yuav cov no coj mus haus xwb no. Npaum no puas tau ib tug haus? Tau, coj ntau ntxias muaj ntau ntau li. Yog loob loob xwb es tsis tshua teem taub no ces muab tsob tshuaj no. Kuv li no ces kuv li no yog noog dej ntau ntsis mus ntsis loob ntsis. Tshuaj no lawv cov qhiav, peb Hmoob hu qhiav liab, qhiav liab cov no. Tab sis lawv muaj ib co Hmoob hu mas lawv hu qhiav tauj nqeeb. Tus muaj tshuaj na. Haus tshav peb haus tshuaj mas. No muaj ib tug xyuv. Lus Suav hu tshuaj Loob Toob, Loob Toob no, lus Hmoob no tshuaj Lag Ntses no. Peb Hmoob mas yam hais lus Suav ntau muaj tej yam. Haus, teeb haus teeb haus li los? Koj haus txawv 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 li dab hwv. Koj txawv txawv haus. Yus haus yus li haus, haus teeb haus yus tshuaj nyob tej xwb. Lawv hais tias tawm qaib no ib huam no, tawm qaib no ib huam no koj muaj nqaij qaib los tau, nqaij npuas los tau no. Kuv muab ntau ces meb coj mus ua ke, meb coj mus ua qhuav qhuav li ne. Cov kom twb zoo haus no muaj khawj hauv paus, khawj hauv paus, khawj hauv paus ces nyob nyob nws hlab tau yoos, muaj kuv muab dawj mus. Cov cas muaj ntsis ntug ntug os, cov cas muaj ntsis ntug ntug os. Ntug tej caj yau yau li os. Paub tias lub hauv paus lub twg lawm. Lub hauv paus rau ntawm no. Hauv paus ntawm ko. Lub hauv paus nyob ntawm ko xwb. Lub hauv paus lawm tid xwb. Tus tod, lawv puas ntsam ub. Los nyob tim kaum av xwb mas. Twb tuaj tim ko nco pom neb nyob tim ko ntag lawm. Saib na, peb saib cov yawm laus no tuaj de tshuaj lawm. Peb tuaj de tshuaj coj mus txhob haus na. Tshuaj no hais tias txhob haus kom txhob loob ntsws no na, no hnov lus dua na, thiab tsawg tshuaj tsawg qaib no thiaj kom muaj zog na. Tab sis hnub no zoo hnub tuaj nrhiav tshuaj no kuv lam nrog lawv tuaj xwb. Tuaj nrhiav tshuaj. Peb sawv daws saib na, no yog peb lub zog, lub zog no lawv hu zog Hav Pov Teeb no na. Tsob no muaj no ntau lawm, hlab qus no ntau lawm. Peb tsis muaj qhov zeb, cov no nyob qhov zeb os. Cov no no kuj pom puag tim roob ntawd hauv muaj, tab sis peb tuaj nce tau tshua peb mus tsev. Tsis yog yawm, yog ub zog leb xwb. Peb ntsia tshuaj los ces los lawm, los tsev na. Ua li no xwb na. Leej twg paub tus tshuaj no ces coj mus xyaum na.